Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa llulla maqillamata tanchipawqankichik wawqillaykuna pallaykuna chayaykamuchkanchik yapatawan Rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan 20 punchaw 20 punchaw agosto killa 8:07 de la noche, un minutito antes, un minutito antes lluqsayramusqanchik. Bien, wawqichakuna panchakuna kunan punchawtaq mancharichiwanchik. Perúpi riki suyachkarqanchik haykapitaq haykapitaq nispa limeñokunata más bien manchachispa qayna punchaw qayninpakuna lluqsimuchkarqa Limamanta Lima pasaspaqa pasarunqa kay zonakunatam nispa hasta mapakunatapas dibujaykusparaq. Bueno, chaykunamanta y wakiqkunamanta rimarisunchik kunan kay tutapi wawqichakuna panichakuna lluqsiykamuchkanchik a través de frecuencia 100.5 FM y chaynata 89.7 FM de Radio Agricultura. Taytanchikpa sutinpi rimakuykullay y chiqapchasunñayá willakuykunata porque kunanqa kay sasachakuyllamantam rimarisunchik wakiqkunataqa manapas atisunchu pacienciaman kunan rimaykusunchik kay sasachakuymanta wawqichakuna panchakuna. A ver qallarisunchik kay willakuyta de que kunan yachasqanchik hina wawqichakuna panchakuna pachakuyuma taspiruwanchik 7.2 7.2 mallay mama manam yaqa waka Venezuelata Colombiata hina huk lawkunatapas chay 7.2 churachkan kay Perúpi nichkarqaku haykapitaq haykapitaq nispa 7.2 escala Richter kunan jueves 20 de agosto exactamente a la 1 de la tarde yaqa 2 minuto 3 minuto hinam taspiykurqa epicentro karqa kay 35 kilómetros norte de Cora, Cora provincia Parinacochas Caro Ocosupi 108 kilómetros nisqan Caro Ocosupi chaynapim lliw muyuriqpi sentirullanchik hawallapi kaptin por ejemplo Chupaca, Chupacapi hawachallapi pasarqa taspirurqa hinaspan mastarun wasikunatapas pero 5.2 challa Chupacapiqa kunanqa 7.2 como kay ñuqanchik law masqa riki taqra rumi wawqillaykuna pallaykuna chiqullaña chaykunawan mana nisyu graveqa karunchu taytanchikpa munakuyninman hina mana nisyu grave kanchu ahí está kaqaya de acuerdo kay rimariyninkum hina maykunata sintikurun Ica, Pisco, Nazca, Apurímac hasta Cusco wawqillaykuna pallaykuna afectasqa karqa. Según reportes sísmicos del Instituto Geofísico del Perú, kaypi nichkan rika 20 de agosto 2026 a la 1 de la tarde exactamente, a 1 de la tarde, a profundidad 108 kilómetros, latitud 1470, longitud 3275. Bueno, chay tupuspa exactamente maypi pasasqan qawanapaq. intensidad 3, 4, Cora Cora. 75 kilómetros norte Cora Cora, Parinacocha, Ayacucho, nispa kay reporte del Instituto Geofísico del Perú riki chayaykaramun. Ari kay Huamangapi chaynallataq tukuy muyuriqkunapi sintisqanchikta ñuqa mancharichkarqani nishupas karunqa mamallay mama nispa kachkarqani, pero antes taytanchikpa munakuyninman hina mana nisyuchu wawqichakuna panchakuna. A ver kaypi kay diferentes videoskunata qhawarisunchik. Está purikuchkan normal grabaspa. Pima musyan pachakuyu karunantaqa. Kayqa pasasqapiña. Bien, para todos nuestros seguidores de Diario Correo, nos encontramos ahora desde la provincia de Ica, pues, donde vemos ya que la población de Ica, pues, ha también sentido este sismo. Kayqa reporte desde Ica, wawqillaykuna pallaykuna. Vemos a los padres recogiendo a sus lluqsiramusqaku warmakunata justo una de la tarde. Vamos nosotros a dirigirnos con dirección a la Plaza de Armas de Ica para poder conocer cuál es el panorama de esta entidad bancaria que evacuaron pues, tras el sismo y ya se encuentran pues, en este caso regresando a su centro vehicular. Kaynam reporte karqa wawqillaykuna pallaykuna. Un epicentro según el Instituto Geofísico. Nada grave Icataq, pero Icatapas sintirqa, Icapi kaqkunapas sintirqaku ya. Tenemos que tener precaución, serenidad más que todo, serenidad, lo que se pide es serenidad, no es desesperación. Bien, muchas gracias. Gracias. Bien, entonces fue el testimonio quizá de un poblador. También vamos a comenzar. Señora, buenos días. Disculpe, estamos en vivo para Diario Correo. ¿Cómo sintió el sismo usted que se encuentra pues aquí, no, en pleno centro de Ica? Sí, buenas tardes. Yo en este acabo de llegar a la plaza, yo estaba en Totus. En Plaza del Sol. Sí, Plaza Sol, y se sintió prácticamente el movimiento, ¿no? Yo estaba en el primer piso y todos evacuamos, pero ha habido también personas así hipertensas que querían desmayarse a veces, ¿no? El choque. Un poco por los nervios, ¿no? Por los nervios más que nada. Sí, más que nada decirles que hay que tener calma, ¿no? Ante todo esto que se viene y prevención a las autoridades. Yo creo que siempre no vale prevenir, siempre vale prevenir con estos. Ya en la plaza debe haber siquiera un defensa civil o una camioneta o algo, ¿no? No última hora, ¿no? Siempre con estos ya debemos prevenirnos ya. Valga verdad es que están diciendo que en Ica viene fuerte, por eso nos hay que prevenir a las autoridades en la plaza de armas, en los parquecitos, comer ya, ¿no? Con todo. Bien, muchas gracias. Bien, entonces pues fueron los testimonios de los pobladores, ¿no? También pues un trabajador que se ubica justo aquí en la plaza de armas de Ica, siempre pues en este caso el mensaje pues a tener su mochila de emergencia, también identificar las rutas de evacuación en sus respectivos centros de trabajo, provincia de Ica. En este caso vamos a conversar. Reporte kaykurqa wawqillaykuna pallaykuna qhipallanta kay pachakuyu pasayllata. A ver, masta qhawarisunchik kaypi chaynamanta masta tratasunchik wawqillaykuna kay Ayacuchopi qhawaychik kay Picota law. Ahí está. Mana Picota lawchu, maylaw urquchu kay wawqichakuna panchakuna. Llapa maylaw llaqtachu wak. Mana exactamente llaqtapa sutinta niwanchikchu, pero haqay waka urqukunapimi kay rumikuna wichikacharisqa. Parece que es costa wawqillaykuna pallaykuna, Cora Cora kay costa lawman Ica lawmanmi kayqa sutilla. Porque mana kanchu ni ichukuna, sachakuna, llaqta ukullapi sutilla, es un desierto. Entonces kay desierto kaptinqa nisunchu costa law, pero llapa rumikuna alayrilla kachkan, wayrapa apasqan, chaykuna riki wichikacharinman karqa. A ver, hinalla masta qhawarisunchik kaypi videonchikkunata churaspanchik wawqichakuna panchakuna, aqaya kaynatam pasarukusqa. Ahí está. Aqay kaypi qhawachkanchik de que qaqakuna wichikacharisqa wawqillayku, este es En 2. Pakaykasa, altura Ahora sí, Wari. basura. ¿Ha sonado? Este es por Wari, ¿Pero wawqillaykuna, notificación? pallaykuna. Nos comentan, ¿no? Este es por Pakaykasa, Wari, chaypipas alayrilla rumikuna, qaqakuna wichikacharisqam kay Huamangamanpas, ah. Pero qaqakunalla mana nishu gravichu wawqichakuna panchakuna. A ver, huk En videokunata 2. qhawarisunchik. Sí. Ahora sí en el sur, ¿ah? ¿Ha sonado? ¿Te llegó notificación? Nos comentan, ¿no? Sí. A ver, más videos wawqikuna panikuna, huklaw rutatañata, huklaw sunatañata qhawarisunchik. Temblor, temblor, pausa, Ese es temblor. pausa, mineros, minerokuna qawachkanku. Qawaychik tukuy urqu, chunniq urqu waqtakuna, qaqakunapim rumi wichikacharisqa, qaqakuna wichikacharisqa. Kamas chay terremoto rato, temblor, temblor nisparaq grabaykunku. A ver, más videos wawqillaykuna, pallaykuna. Arik más videokunam internetpi publicasqa kachkan, wakinllata aparimunchik, churaykamunchik. Ahí está. Kaypas, no sé, maylawmanta kaypas. Igual wak chimparaq chiqaqakuna wichikacharisqa. Qusnirikuchkan. Ahí está, kaypas wayqunpi, kaypas wayqunpi. Maylaw llaqtakunay kay kakun wawqillaykuna, pallaykuna. A ver, masta qhawarisunchik chay. A ver, qhawacharisunchik chayllamantan rimarisunchik wawqichakuna, panchakuna. Kaypas pasachkan, qhawachik pasachkan carro, pachakuy pasakuykun, carro qhipaman susumuchkan, kay carropi susumuchkan, wapas wak punta kaq kaypipas carromanta grabachkasqaku, retrocede, retrocede. Ah, bueno, chayna. A ver, Apurímac, Apurímac lawtapas pasarunchik chay Cotabambas lawta wawqichakuna panchallaykuna. Cotabambas lawta ninriki. A ver, ahí está, este es Cotabambas. Allá, este, Apurímac. Después un sismo en Uripa, Chincheros. Veamos lo que pasó en Río Blanco. Hoy 20 de agosto de 2026 sacude pues un sismo en Uripa, Chincheros. Veamos lo que pasó en Río Blanco. Kaypi wawqillaykuna, pallaykuna, kaypi cada uno riki maymi zonankupi publicakuchkanku, porque ñuqallaypas kay Ayacuchopi, como Ayacuchopi pasarqataq, kay Picota lawkunapas husnikacharinmi wawqillaykuna, pallaykuna. Entonces, como kay Picota altunkuna, kay kay Vía Los Libertadores, chay altunkuna, aknatam husnikacharimurqa chay hora, pasasqan hora, ¿ya? Entonces, cada zona niswanchik, por ejemplo, Ayacucho, Ayacucho hayka gradotaq karqa? 4.4 grados, chaynata pasachaykurqa. 4 puntoqa allincha wawqichakuna, panchakuna, allinchatam taspichaykurqa Ayacucho llaqtatapas, esto es parte Chincheros. Chincherostam pasachkan nin, pero en realidad mana Chincherospichu karqa epicentro, sino waka Cora Corapi wawqillaykuna, pallaykuna epicentro karqa. Incluso kay minerokunapas, minerokunapas reportachkanku, hinaspa ninku chay minería zona Huanca, minera Huanca, paykuna nin arí kaypipas lliwmi taspirqarin, wasikunam huk iskay wichikacharin nin wawqichakuna, panchakuna. Kaqay kaypi qhawarichkanchik wasikuna, imaynam kay Chupakapi pasakurun chayna kaqay wasikuna wawqillaykuna, pallaykuna kaypi kay waknata raqrarusqa, waqtan wichikuykusqa, kaypis kaynata raqrarusqa, kaq kaypis esquinan wawqillaykuna, pallaykuna, kayta esquinan, y chaynallataq kaq kaypipas altun lawaw esquinan igual wichiykaramusqamiki. Mana kaypi nishu gravekuna kanchu, por ejemplo, kaypi niwanchik Luis Enrique Vázquez Guerrero, jefe del Instituto Nacional de Defensa Civil, payriki ña ruraykunña primer reporte. Este es primer reporte, ¿ah? Porque paqarinpaq kanqa segundo, tercer, cuarto reporte, incluso nishu grave kaptinqa presidente riki, presidente de la República, sapa iskay hora willakunan. Porque a ver, porque kay a veces niswanchik kay primer reporte, chaymi reporte total, mana, mana, a veces chayraqmi que huñuchkanku willakuyta, hinaspa ahí mismo primero huñusqallankutam willamunku, chaymantam segundo, tercer, cuarto, quinto, chayna reportekuna hasta lliwcha reportay tukunankukama, aunque sea iskay punchaw, aunque sea semanantinpas publicanku. Kaypi niwanchik que según Defensa Civil kay 7.2 grados pasakurun kunan jueves nispa kay Puquio lawpis pusaq wasikuna afectasqa karun. Pusaq wasilla wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq kimsa centro de salud kay Huamangapi. Kimsa centro de salud kay Huamangapipas wawqillaykuna pallaykuna afectasqa karun mayqin centro de saludkunaya. Chaynallataq wak Puyo nisqanpi, Puyo Parinacocha, sina chay Coracora chay ladullanpi, 12 wasikuna y huk posta médica wawqillaykuna pallaykuna afectasqa karun. Chaynallataq hina kikin Coracorapis pichqa colegio, pichqa colegiokuna afectasqa karun. Chaynallataq mana chay Coracorapiqa chay pichqa colegiollachu, iskay wasi y chaynallataq huk colegio Lucana San Pedro nisqanpipas. Chaymi chay primer reporte wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq región Apurímac, porque kayqa Ayacucho lawmanta, porque kay Pachakuyuqa riki hasta Cuscom chayarun, kay hanay lawmanñataq riki ñuqanchik lawkama hasta Ica, chay wak lawmanpas chayan riki costa lawmanpas. Entonces niwachkanchik kay Apurímacmanta riki niwanchik huk colegio, colegio Arma Aymaraes Cotarusi, chaysi raqrasqa karun, raqrasqa. Chaynallataq Cuscopi wawqillaykuna pallaykuna afectasqa karun hospital regional, mamallay mama hasta Cuscopipas hospital regional afectasqa karusqa, Huamangapipas kimsa centro de salud niwachkanchikmi. Hospital regional de Imperial wawqillaykuna pallaykuna y un centro de salud en Pichari, mamallay mama, hasta Pichari hayparusqa kay Pachakuyu. O sea, karu karu ukupi kaspa riki altoman riki o antes riki chay ukupi karqa, aunque wakinqa nichkanku manam 7.2 chu menosllam 6.7 llam chayqa nichkanku, bueno, INDECI niwachkanchik 7.2, así que INDECIpa nisqantaya creeykusunchik aunque llullakuwaptinchikpas. Chaynata INDECI niwachkanchik mana wañuyta kunankama tarichkankuraqchu, mana. Y gracias taytanchikpa munakuyninmi hina wawqillaykuna pallaykuna, porque kay 7.2 Venezuela pasaron, uf, casi más de 6.000 muertos y 6.000 desaparecidos. Igual Colombia, Colombiapipas igual wawqillaykuna pallaykuna, pero mana nishuña tumpaniqchallaña, pero 7.2 taqmi Colombiatas pasaron. Casi medio millón de fallecidos nichkanmiki, heridos casi 300, chaynachu kachkan último reportekunapi. Kaypi niwachkanchik representante INDECI wawqikuna panikuna iskay kirillas karun Coracorapi. Iskay kirilla como karu karu ukupi karqa 108 kilómetros de profundidad nisqanpi, chaynapi riki kay Pachakuyuta ima niswantaq kay allpa rakinaykurqa karu karu muyuriqman, karu karu muyuriqman, porque tumpa hawaniqllapi kanman karqa hinaspaqa napi Coracorapi wasikunata llapachanta mastarunman karqa, porque mayor parte wasikuna wakpiqa kachkan todo adobeman, igual que kay napi Chupacapi, Chupacapi 5.2 llaver hawachallapi kasqanrayku mastarun wasikunata achkalla achka, más de 500 damnificados kay Chupacapiqa, y 7.2 wak Coracorapi mana atinchu. Entonces imaynanpi, porque karu karu ukupi imaynatataq kayta tanteaswanchik nisunchik yariki, raktata riki qarata, qarata rakta suta riki churaruswanchik, chunka qarata, 20 qarata patanaruwanchik, hawanpi tusunki, ukunpiqa tumpachallataña sintinqa y más karuta rinqa. Pero llaspachalla kachun, llaspachalla qara kachun, lliwcha sintin, hasta pampapas sintinqaraq riki pumpunyasqayki. Entonces más o menos chayna chay tupachiy riki wawqikuna, panikuna. Mana chayllachu kay Ayacucho, ayta Ayacuchomanta kay willakuy chayamun, Colegio 9 de Diciembre. Chay Colegio 9 de Diciembre riki justo chay pachakuyu kasqanrayku evacuación nisqanta rurasqaku. Evacuación. Warmakunata riki anchurichimurqaku, kayta colegiopas wichimanqa. Mejor ayqichisunchik. Chaynasqankupi warma wichikuykun wawqillaykuna pallaykuna. Warma wichikuykun hinaspas kay wasachanta, kay tullu wasachanta dañarukunman kasqa. Fuertechu chay, fuertetachu chay wichiykurqa hinaspa chay dañarukun tumpallachu imayna tumpalla kaspaqa bueno kamapich kachkan hasta chay nanay pasanankama grave kaspaqa hasta parálisis karunman wawqillaykuna pallaykuna. Kay Huamangapi ña riki recorrido nisqanta ruraykullankuña justamente chay colegio 9 de diciembremanta kay willakuyta hurquykamullanku chay riku wawqillaykuna pallaykuna. A ver, este colegio creo que es este, en el mismo lugar, ¿ah? A ver, kay Huamangapichuqa kayqa, Este colegio 9 de diciembre es en Coracora. Moderno infraestructura antisísmico chikachka. Hina Coracorapim kayqa wawqillaykuna pallaykuna manam kay Ayacuchopichu porque Ayacuchopitaqmi kan colegio 9 de diciembre. Entonces hina kikin Coracorapis kay riki nisyuta taspirqa hinaptin warmakuna riki lluqsimusqaku hinaspa como kuyurqa hinaptin riki equilibriota perdiykullarqa hinaspan justamente chay pasarukun huk warmañataqsi crisis nerviosa nisqan karunman kasqa chaynata willakun Tito Vázquez subprefecto de Coracora wawqillaykuna pallaykuna. Warmakuna sisuyqa tanqanakuspa manchakuyman imaynanpi chay a veces chay horaqa manataq ya reaccionaruyta atirunkichu desesperación o karun ninqa kay colegio de Cristo Rey chaypas kachkan chaypipas igual wichiykarinkus warmakuna claro nisyuta taspiptinqa sayaytapas atinku pero mana gravechu único kay kay colegio 9 de diciembre chayllapi kay warma riki wichiykuspan wasachanta takarukun chay warmatas aparunkuña kay hospital de Coracoraman chaypiña atendichkanku kayqa hina Coracorapi mana kay Ayacuchopichu kay Ayacuchopi imaynanpitaq chayta ruwanakurqaku tumpallami kay Ayacuchopiqa nispa nichkarqani no es un mismo Coracora. Chaynallataq alcalde de Parinacochas payriki payta hayanku diferentes medios de comunicación justamente mediodía kachkan riki noticiero yaqa mayor parte mediodía riki noticiero temprano chawpi punchaw y tardenmiki noticiero diferentes programas medios de comunicación canales radios chaykunapi. Hinaptin tayta alcalde de Parinacochas tayta Yoni Reyes pay riki nin chaypi rimaspa hawkallayá amaya hikutanakusunchu manam reportepi nisyu afectasqakunaq kachkanchu ñam coordinachkanikuña evaluación de daños chaynataq sala situacional chaykunata ña implementachkanikuña mas reportekuna qhawarinanchikpaq nispa riki rimarin yaqa waqarispas riki claro mancharikunku wawqillaykuna pallaykuna 7.2 es fuerte fuerteta taspirqa Coracorata pero como chay ukuta mastaq taspirqa wataqa tumpaniyallatapis quizá taspirqa y chaynapi kay accidentekuna riki pasakun mana wañuyniyuq solamente pequeños accidentes wawqillaykuna pallaykuna. Nichkarqanchik kay pachakuyqa hasta Cuscopas chayarun índice niwachkanchikña Cuscopipas hospital afectasqa karun pero manas chayllachu Poder Judicial, Poder Judicial de Cusco paykunapapas chaqaya kay uyachan fachada ninchik riki kay hawaman hawakamuqta chay uyachan riki raqrarunman kachka kaypi raqras kachkan uf kayta riki Y una vez tamriki picaykuspanku parchita ruwananku, manaraq más grave kachkan. Esto está fácil, ya yachankuñam parche ruwaqkunaqa kayman kaymanmi istakaykunqaku, alambren watanqaku, sirachkaq hina ya. Imaynam pachayki llikikuruptin siranki, chaynata kayta sirarunanku, ya está asunto solucionado. Chayta ruranku alambrellawanmi yachaqkuna, hawantakala tarraqyachaykunkita como nuevo wawqichakuna panchakuna. Eso está facilito porque raqrasqalla derechoman raqrasqa kachkanpas. Wiksumpakunaman raqraqtapas sumaqta allichanku allichayta munaspaqa. Chaymi chay reporte wawqillaykuna pallaykuna kay pachakuyu pasakusqan kay Ayacucho llaqtanchiktaqa pasarqa 4.2 lla, kay Ayacucho llaqtanchikta 4.2, pero waka Parinacochastaqa 7.2 wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu wawqichakuna panchakuna kay willakuy, sino Gracias, colegas de Kaqayka Ayacucho, desde Ayacucho, a ver, En vuestra ciudad de Coracora, exactamente a la 1 de la tarde hemos sido sorprendidos con este movimiento sísmico que ya el Instituto Nacional Geofísico del Perú ha dado a conocer la magnitud de 7.2 grados. Felizmente aquí en Coracora estamos todos tranquilos. Justamente estoy haciendo cruces de informaciones de los respectivos distritos que tiene la provincia de Parinacochas. Tenemos 7 distritos y me están reportando. Hay deslizamiento de piedras, mayormente en La Quebrada. Por Puyo, felizmente no se han registrado daños personales, sí daños materiales. Eso estamos procesando, pero aquí en Coracora aparentemente estamos con tranquilidad porque todavía no tenemos los reportes. Estoy tratando de contactarme con los responsables para poder dar a conocer, pero sí desde aquí, desde Coracora, a todos nuestros paisanos quienes están regados a nivel de nuestro país, el mundo, pedimos calma, por favor. Vamos a estar informando a través de esta plataforma que tenemos como Parinacocha Radio TV, colegas de Radio 1 de Tacna. Quizás la profundidad pueda tomarse en cuenta por 108 kilómetros de profundidad para que no se registren muchos daños, pero ya usted me habla que hay algunos reportes de deslizamiento, me dijo. Así es, hay deslizamiento de algunas piedras, rocas, esto por La Quebrada, eso es lo que me están dando a conocer, esto quiero corroborar y en eso estamos, colega, muchas gracias. Chaqay reporteta riki chay horalla ruraykunku wawqillaykuna pallaykuna. Es La poco, placa de es poco, Nazca a ver, ya no solo se mueve, ahora también se deforma desde adentro. Un descubrimiento en el sur del Perú revela que podría estar fracturándose bajo presión. Esto cambia todo lo que sabíamos sobre terremotos en la región. Y si la próxima ruptura no viene de una falla, sino desde el corazón mismo de la placa, quédate hasta el final, porque esta vez el peligro viene desde lo más profundo. La placa de Nazca ya no es lo que pensábamos. Durante décadas, la placa de Nazca ha sido una de las protagonistas silenciosas del Pacífico Sur. Este enorme fragmento de la corteza terrestre, que se desliza constantemente hacia el este bajo la placa sudamericana, ha sido responsable de algunos de los terremotos más destructivos en la historia moderna de América Latina. Desde el gran sismo de Valdivia en 1960 hasta los eventos sísmicos que sacudieron Lima, Arequipa, Iquique y otras zonas costeras del continente, la placa de Nazca ha definido más que la geografía, ha moldeado la historia sísmica de una región entera. Pero lo que sabíamos o creíamos saber sobre esta placa está cambiando. Hasta ahora, el modelo clásico de subducción nos enseñaba que las placas tectónicas eran bloques rígidos que se desplazaban una bajo otra, acumulando presión hasta liberar esa energía en forma de terremotos. Era un modelo útil, intuitivo, casi mecánico. Pero un nuevo hallazgo está desafiando esa idea básica. Científicos de instituciones como la Universidad de Yale, el Instituto Geofísico del Perú y otros centros internacionales de investigación han detectado, gracias a una red de más de 50 estaciones sísmicas distribuidas en el sur del Perú, un comportamiento inesperado en la placa de Nazca. Durante el análisis de miles de datos sísmicos recopilados en los últimos años, notaron una anomalía. Las ondas sísmicas, que deberían propagarse de forma recta, con velocidad constante, mostraban patrones extraños, curvaturas, cambios de dirección, aceleraciones y ralentizaciones repentinas. Esto no se explicaba por irregularidades superficiales, sino por algo mucho más profundo. Lo que encontraron es que, a más de 100 kilómetros de profundidad, la placa de Nazca no solo se está deslizando, Se está doblando, se está agrietando, se está deformando desde dentro. El fenómeno se conoce como anisotropía sísmica. Las ondas se comportan de forma distinta dependiendo de la dirección en la que viajan, lo que indica que el material que atraviesan no es homogéneo ni estable. En términos simples, la placa está rota por dentro. Es como si imagináramos una losa de concreto que, al estar sometida a una presión constante, comienza a mostrar microfisuras antes de colapsar. La placa de Nazca, según estos nuevos datos, estaría presentando un comportamiento similar, un intento desesperado por mantener su integridad estructural mientras las fuerzas de la subducción la presionan desde arriba y desde abajo. Y eso cambia todo. Hasta ahora, asumíamos que la energía sísmica se acumulaba mayoritariamente en los bordes de las placas. Las rupturas ocurrían en esos límites, generando los grandes terremotos que todos tememos. Pero si el interior de una placa también puede romperse, entonces estamos ante una nueva forma de entender el riesgo sísmico. Significa que podría liberarse energía en lugares que antes se consideraban estables, que los mapas de riesgo actuales podrían estar subestimando ciertas zonas. Y lo más preocupante, que un terremoto podría no seguir las reglas que conocemos. Este hallazgo, aunque técnico, tiene implicaciones directas para millones de personas. Arí kaypi qawachkanchik wawqillaykuna pallaykuna kay especialistakunapa rimarisqanta kaypi niwachkanchik kay yachasqanchik kay ukupi ñuqanchik kachkanchik Cordillera de los Andes kachkanchik kay placa de Nazca nisqanpi placa imanan chay placa imaynam huk hatun tablarumi nisunchik ya hatun hatun tablarumi utaq qara nisunchik qara qarawan tupachisunchik o frazada chayna riku wawqillaykuna pallaykuna entonces kay placa del Pacífico nisqan riki ukunman yaykumuchkan kay placa de Nazca qawanchik kachkan riki kay costanchikpi chay justamente kay costanchik kay playa más waklawchallapi kachkan chay tupanakuynin wawqillaykuna chayllapi kachkan tupanakuynin nispa riki imaynam qimpironki riki frazadata tin bolsakurun utaq riki qipichakurun chaysi chay Cordillera de los Andes chaysi kay urqukuna waqtakuna qaqakuna chayna riki wawqillaykuna pallaykuna ari kay video kachkan más largoraqmi son como 20 minutos wawqillaykuna pallaykuna mana llapantaqa atirusunchu qhawayta pero es una bonita información wawqichakuna panchakuna justamente a ver kay partechata qhawaykusunchik. Un material semifrágil, entonces es más susceptible a interacciones con otros eventos. Una deformación en una región podría afectar la propagación del estrés en otra. Un sismo en el norte de Chile podría repercutir en el sur de Perú. Un colapso en una microzona de la placa podría desestabilizar todo un segmento. Es como golpear un vidrio templado. No se quiebra en un solo lugar, se fractura en red. Y si eso ocurre bajo el océano, la consecuencia no solo es un gran terremoto, es también la posibilidad de un tsunami con múltiples fuentes de origen. Chayna wawqillaykuna panichallaykuna kay video qhawasqanchik especialistakuna qhawaykachiwachkanchik imaynas chay placa de Nazca más willakuyraqmi kachkan más rimari explicachkan riki suma sumaqta pero mana atisunñachu kaypi chay qhawaykuyta riki wawqichakuna pachakuna manaña atisunñachu. Bien, chaynaqa riki a ver kay naman Chupakaman risunchik wawqikuna panikuna. Chupakapi riki yachasqanchik hina hayninpa pachakuyu pasakurun hinaspan riki mastarun juniopiraq chayqa pasakurqa juliopiraq junio juliopiraq hinaptin wasikuna wichikuykun wakinraq rarqarin hasta wañukuypis karqa suqta y mana kunanqa wañukuypis kanchu pero wak Chupakapiqa wañukuyniyuq suqta wañukuyniyuq karqa o quizá reportekuna chayamusqanmi hina chayraq wañukuykunamanta riki paqarinkunapi yachachkasunchik paqarin kachkanqaraq más reporte. Entonces kay Chupakaman richkanchik kay Chupakapis riki como chay pasakururqa hinaptin wakiq yachachkanku karpapi justamente kay panichanchik paymi riki Felisa Román Felisa Román 75 años pay siri paypa wasinpas chayna wichikuykun. Hinaptinsi karpapi yachan manas ni defensa civil rikunchu karpata, manataqsi wawqikuna panikuna kay gobierno qunchu riki chay módulo, porque mama Keikoqa chayaruspanmi alabakurun módulotam ruwachipusqaykichik colegioykichikpatapas puro módulo 500 módulos nispa, manas 500 módulos kanchu, 50 módulos chaychallataraqsi ruwarun. Hinaptin riki kay panchanchik karpapi kay karpatapas churinsi rantiykapusqa mana kikinpachu mana regalochu, regalotaqa ni chaskinpaschu. Tin Jala pampapi puñun mana colchonpas kanchu, frazadachakunawan qarachakunawan churakuykuspan. Ay kunanqa yachasqanchik hina kay chirinanpaq, kunan chiri hinaspa unquykunapas muyukachamuchkantaq, chaynapi kay panichanchik wañukullan, wañukullan neumonía nisqansi hapirullan kay panichanchikta. Hinaptin riki justo qipa qipa chay pachakuyupiñam kay panichanchik afectasqa kasqa. Kay 6 de agosto, porque iskay kutitam pasan riki, puntatami 5.2 pasarqa Chupacata, qhipatañataq 6 5 puntotataq bajarqa, 5 puntotataq pasarqa kay Chupacapi. Chay qipa chay Chongos Alto nisqan chay pachakuyupiña pay wasinta perderun, chay puntapiqa normalsi kasqa. Es kayna llaki wawqillaykuna panillaykuna kaypi nichkanku rikaw damnificada wañukun karpapi puyutani chaskinchu mama Fujimorimanta nispa. Chaynallataq riki yachasqanchik hina kunan punchawkuna parakunapas hikutakuykuchkantaq kay Cusco lawmanpas allintas kay pararun wawqillaykuna panillaykuna kay domingomanta domingomantam parakuna riki domingo, lunes, martes kamara incluso kay costa lawta Limamanta qallaykuspa chaynallataq kay Arequipa, Moquegua, Tacna chay zonakunata riki afectaron. Kunankamapas manaraq carretera allichachkankuraqchu, chayraq riki ejércitos rispan yanapachkan, carrokunata hurquchkan, son más 300 carros chaypi sayrayakuchkan kay huknin zonapi nichkankumiki. Chaytas ña wakiqkunata hurqurullankuña chay patanpi kaqkunata y poco a poco avanzachkanku riki hurqunakuypi haykapi tukunqaku, chaypas mana facillachu wawqillaykuna panillaykuna riki kay limpia trabajopaq hay wasita rurakunki cimientonta aspichinki hayka tiempopitaq cimienton aspi a veces semanantin hinakunam cimientota hatunpataqa aspinku. Entonces igual kay Arequipa lawpipas poco a poco riki limpiachkanku maquinariakuna yanapaytaqa yanapakuchkan, pero igual demorachkanku nin wawqillaykuna panillaykuna. Y Cusco lawpipas kay Camino del Inca porque pararuntaq maklawtapas wayra param riki churaron, chay nichkan kay Servicio Nacional de Áreas Naturales Protegidas por el Estado, SEMAMP, y Dirección Desconcentrada de Cultura, DCC, DDC de Cusco paykuna nichkan kay martes 18 de agosto riki wichqaykunku ruta 1, ruta 2 y ruta 3 red de caminos Inca Machu Picchu nisqanta, porque nisyu para afectaron wawqillaykuna panillaykuna chay ñankunata lliw tiyurun o nuyusqa kachkan riki mana purinapaq hinachu wakiq zonakunaqa tiyusqa kachkan riki aqu mitu chaykunata aparqarin. Chaysi hasta sábado 22 de agosto, hasta kay hamuq sabadokama paqarin minchakama wichqasqa kanqa wawqillaykuna panillaykuna sabadotañas kichakunqa kay punchawkuna visitay munaqkuna riki mana atinqakuchu porque mana chay ñan purinapaq allinchu wawqillaykuna panillaykuna mana chay ñan purinapaq allinchu. Entonces Cuscoman turismo riqkuna qamkuna yariki bueno son pues fenómenos de la naturaleza mana kaypiqa riki huchayuq autoridadchu chay utaq riki chay Machu Picchuman riqkunachu chay administraqkunachu mana riki wawqillaykuna panillaykuna sino son fenómenos de la naturaleza Mana tiemponpi, mana pinsaypi kay locupara riki kay punchawkuna chay Dana Aníbal nisqan riki churarqullawanchik yaqa lliwta, kay ñuqanchik lawkunawanpas igual, Limatapas igual, varios lugares riki wawqillaykuna pallaykuna afectasqa karullanman karqa. Así que turismo a Cusco está suspendido hasta minchakama wawqichakuna panichakuna. Más rimari wawqillay panillay, más rimari. Bueno, a ver kay a ver kay Pachakuyumanta masraqpas kachkan. Esto es Ayacucho. Ah, ya, esto es Ayacucho Picota. Picota qhawamusunchik. Este es Picota wawqillaykuna. Kay Picotanchik kay Kaynam kay Picotatapas kunan riki Aquí kay Pachakuyuwan wichirimusqa riki kay waqtakuna. Hay más videos wawqillaykuna pallaykuna kay videollamantam rimananchik karqa. Aquí hay otro video. A ver, otro video. A ver, uyarikusunchik. Willakuchkan. Este es Cora Cora mismo, Cora Cora. Qaqakunaqa normalmi kasqa, pero mayor parte qaqakuna sullmakuyku. Esta es zona minera, zona minera. Ah, zona minera. Bueno, ya. Sí, acá nosotros vivimos dos tipos de extorsión. La A ver, manchay. Qawariykusunchik, aquí está. Maylaw zonaya kay kakunpas. Estos son los morochucos, creo. A ver si pasa, pechata. A ver, a ver. A ver si pasa, pechata. Más tampu. Mi jefe me va a extrañar. No. Allá. ¿Dónde se chay waqtanpi rimaqkunatawan. Así este es grave, ahí está sismo Ayacucho. A ver si tenemos algunas imágenes más. Kaytaqa rimariranchikña. Ah, bueno, kaywan ya kay partita tukusunchik, ima horataq kachkan, son 8:48 de la noche. Ah, bien, wawqichakuna, panchakuna, bien. Huk willakuykunaman yaykusunchik. A ver si tenemos más. Ahí está, esta zona minera también. Acá ya está, ahí está. Zona minera. Pucha, estos gallinas también, total, está muerto. Feo, de verdad. Kay zona minerapi wawqillaykuna iskay wañukunman kasqa chay mina wichiykuspan altomanta huk rumi wichikaykamun nispa destruyeron carpankuta. Todo eso está así. Colchón también. Anco, zona minera, altomanta. ¿No es cargador, chavo? Altomanta rumikuna wichikaykamuspan carpankuta Chavo, después se busca su colchoncito, carpan total mastasqa. Esto sí está grave, kay kasqa zona minera. Acaba de pasar. Kaq kaynami carpachata ruwakuykusqaku kayna plastikuchakunawan. Ahorita kaspichakunallawan, y kayta kayta llikchiramus kay rumi wichiykamus. Ayacucho. Total. Pucha, estos gallinas también, total, está muerto. Ah, wallpachapas wañurusqa nin. Rumi atin De verdad. Ahí está, bueno, kay partechata justo munachkaranchik qawaykuyta. Bien, entonces noticias nacionales man yaykusunchik, hinaspa chay tukusunchik riki wawqillaykuna pallaykuna kay willakuyninchikta. Noticias nacionales achkachusmi suwachkanchik. A ver, kaywan rimarisunchik, abogado de Dina Boluarte. Congresos niykurun wawqillaykuna pallaykuna kunan investigaykusunchik kay wañuykunata kay mama Boluartepa timpunpi wañuykuna karqa. Justo kayta suyachkarqanchik wawqillaykuna pallaykuna, aunque Fiscalía, Poder Judicial mana presentankuchu ningún denuncia wawqikuna panikuna, paykuna upallakuykunku como kay con pacto mafioso hinaspapas kay fiscaliapi kachkan riki cuellos blancos, los fujimoristas, Tomás Galvez, Patricia Benavides y paykuna mana denunciayta munanchu riki wawqillaykuna pallaykuna, pero kunan congresos nichkan riki investigaykusunmi chay wañuykunata nispa. Hinaptinmi ay mismuchalla riki kay mama Dina Boluartepa abogadon pawarin hinaspa nin ama ya chayta ruraychikchu, imatam investigankichik, ñam archivasqaña nispa. Ari pitaq kayta paqarichichkan Aura Nación wawqillaykuna pallaykuna los casquitos, paykunam qallarichichkanku kay investigacionta. Chaysi Congresopi paykuna formaykunqaku Comisión del Congreso para Investigación de Muertes Ocurridas durante Protestas 2022-2023 nisqanta riki chay comisionta wawqillaykuna pallaykuna formaykullanqaku. Entonces ahí está, buena noticia wawqillaykuna pallaykuna afectasqakunapaq, tanto kay Ayacucho, Ayacucho kachkan kay Huamangachipi chunka wañusqa, Apurímacpi kachkan, Cuscopi kachkan y Punopipas kachkan y Limapi huk lawkunapipas kachkan. Pachak masmi wañusqakuna nispam riki reporte extraoficial niwachkanchik, aunque oficialqa riki 40 y tantosllam, hasta 60 chaynallam nispa nichkanku, porque wakiq wañusqakunata riki mana balawan wañusqatachu o militar wañuchisqantachu churanku doctorkuna, doctorkunata amenazaykunku hinaptin riki manam bromean wañurusqa, manam kaspimanmi wichikuykusqa, chaymi clavarukuptin chay wañukusqa nispakuna llullakunata riki wawqillaykuna pallaykuna chay expedientenpi chay wañukusqan expedientenpi churaykunku. Ay, chayna riki pasakuchkan, chaynapi mana llapachanchu registrasqa kachkan como wañukusqa riki kay militarkunapa hawanpi o militarkunapa rurasqa o militarkunapa wañuchisqa. Así que ya se viene investigación contra Dina Boluarte desde el Congreso wawqillaykuna pallaykuna chayta riki presentaykunqaku kachkanmi documento suficiente, ahí está, tiene IDL, tiene APRODE, tiene COMISET y wakiqkunapa presentasqan chay kachkanmi documentos wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq riki kay Nadine Heredia, pay Nadine Herediapas ña riki como qusanta kachaykullankuña, Nadine Heredia no sé maypis pakarayachkarqapas, pay si kaqlla kutimuchkanña kay Perú llaqtanchikman porque ña qusanta riki tayta Ollantata kachaykachinkuña. Paytapas acusachkarqaku por lavado de activos, campañapim chay mana allin qullqita chaskikurqanki, hinaspam chayta lavado de activos rurarqanki nispami hinaptinmi Ollanta riki reclamakurqa, imatama ñuqallataq tiyachiwankichik, Keikopas riki chaskirqa, may Keikoqa tiyanchu nispa. Entonces kaywan riki tanto Keiko, tanto Ollanta y wakiqkunapas beneficiakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna, porque justo Ollantam reclamakuchkarqa chayta. Keikopaqñataq riki hasta Tribunal Constitucional niykaramun chayqa manam delitochu, chay fechaqa manam delitochu karqa nispa tukuyta riki llapa leykunata qiwiykuspan beneficiarukunku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq riki kunan kay mama Keiko gobierno asumisqanmanta ya son 20 días, 22 días, chaynallaraq riki kay mama gobierno Keikopa asumisqan y Limapi y a nivel nacional mana wañuy tukuchkanchu por tema de extorsión, homicidios, chay choferkuna baleay, ayudantinkuna o pasajerokuna baleay wawqillaykuna pallaykuna. Sapa punchawsi pichqa o suqta wañuchkan runakuna. Pichqa o suqta sapa punchaw wawqillaykuna mana kayqa semanapi huk o manapas mana sapa punchaw kayqa Limapi huk lawkunapi, este es a nivel nacional. Quizás kay Ayacuchopi mana chay pasakuchkanchu, pero sapa punchaw pasakuptinqa este es grave wawqillaykuna pallaykuna. Es una situación bastante grave. A ver, pichqa o suqtas wañun sapa punchaw kay sicariatukunapa wañuchisqan, chaynata niwachkanchik SINADEF. Kay willakuyqa mana hukaqninpa publicaykusqanchu, hukaqnin, no, sino es una información oficial nisunchik, chaynampata nisunchik. Kayqa riki oficial, imaynanpi ninchik oficial hina gobierno ukumanta lluqsimuchkan. Quizás mana riki mama Keikopa palacionmantachu, mana kachkanmi huk instituto riki SINADEF nisqan, paykunami registrasqa kachkan, porque kay Perúpi riki pi wañusqan, imaynanpi wañusqan chayta sapa punchaw registrasqa, chaymi lluqsimun riki certificado de defunción. Chay willakuyman hina chay certificado de defunción lluqsimun. Entonces chay certificado de defuncionninman hinaya wawqikuna panikuna kaypi riki niwachkanchik sapa punchaw pichqa o suqta o qanchis wañun wawqillaykuna pallaykuna por homicidio. Kunankamaqa según kay huknin willakuymi hina 102, hukninpiqa 105, hukninpiqa 100 haykañach kachkanpas. Chaynata niwachkanchik, kay, aunque kay willakuy kachkan diferentes fechas, kay 102 es a los 18 días niwachkanchik, kay 105 son a los 20 días y kunanqa kachkanchik 22 piñachik, 22 días, hinaptinqa 5 o 6 son ya son 115, pachak pichqa chunkan, pichqa chunka suqtan hinaña wañukun wawqillaykuna pallaykuna kay extorsionadorkunapa makinpi. Kaq kaypi niwachkanchik 75 o 77% homicidio chay proyectil arma de fuego nisqanpa wañuchisqansi wawqichakuna panchakuna y kay Policía Nacional Perú paykuna riki nin kay reporte kachkanña, pero qhawarichkaniku, reprogramaykuchkaniku kaykuna vencinanchikpaq nispa. Kay violencia mana samachkanchu wawqikuna panikuna, aunque Keiko kaymanta imanintaq imaynami iskay semanallapiqa ratullaqa vencerusaqqa, kayqa riki trabajo riki unaychapaqmi allimantachiki vencisaq nichkan riki aw. Pero mana kachkanchu ima accionpas wawqillaykuna pallaykuna, más bien militarkunata hurqurunku chay ministro defensa Rafael Belaunde, chay Cóndor, aw, Cóndor Fujimorista, wawqillaykuna pallaykuna chay Cóndor Fujimorista riki kay como mama Keiko riki niykurun militarkunam chay violenciamanta o chay sicariatomanta cuidanqa llaqtata, chay cuentollawan chaqaya chay minera poderosata cuidachichkan wawqillaykuna pallaykuna kay Rafael Belaunde. Porque ña ninchikña kay Condorkuna partido de la minera poderosa wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, kay wañuykunamanta qhawaspa maypis kachkan wañuykuna, primer lugar si wañuy kachkan Limapi. Limapi kachkan más de la mitad wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynataq wañuy kachkantaq wak Libertad nisqanpi. Chaynallataq wañuy kachkantaq kay Callao, Callaopas riki aunque hina Limapi, pero sapaq llaqtachamiki, hina Limawan kuska kachkaspapas. Y chaynallataq niwachkanchik wak Piura lawpi chaykunapis kay wañuy wawqikuna panikuna. Chaynallataq chaynallataq Brain, Brain paykunapas riki nichkankuña manam ñuqaykuqa extorsiontaqa dejasaqkuchu, ñuqaykuqa qawan qawanñam kasaqku nispa kay Valle Río Apurímac N Mantaro paykuna riki ña rimarichkankuña. Manam chaykunata permitisaqkuchu, así que señores transportistas, comerciantes, mototaxistas, taxistas, propietarios de tiendas, bodegas, qamkunaya alerta kaychik, ima kaptinpas ahí mismo willakamuwayku nispa nichkanku Brainpi chay principalmente los Cato wawqillaykuna lliwcha huñunakuykuspanchikmi kay sicariokunataqa ariki lliw tukusunchik nispa wawqillaykuna pallaykuna, así que Brain se viene organizando. Kay Huamangapipas igual, aunque qayninpa rimarqanchikña, por ejemplo, municipalidad San Juan, más que nada mayor parte paraderokunam kachkan riki wak San Juan lawpi. Por ejemplo, kay ñuqapa lawman hamun ruta 3, ruta 4, muyulla muyunku, manam riki sayarianchu, pero chayqa riki paraderon kachkan Andrés Avelino Cácerespi, chaypim carrokunaqa filanpi sayakuchkan, chulla chullamanta lluqsimuchkan. Ya, pero zona San Juan riki ña qallaykunña cuidayta, paradero paraderopi riki serenazgokuna sayachkan. Yanqallapas disimulanallanpaqpas sayachkanchik. Ñuqamantaq allin ya wawqillaykuna pallaykuna chaypi sayariynin chayllawanpas manchachkanku riki kay sicariokuna asuykuyta imapas chay mana allin rurayta riki aw ahí-ta wawqillaykuna pallaykuna allin trabajo riki de parte de la municipalidad de San Juan y chayna riki lliw municipionchikkunapas llamkayman churakunanku. Chayñataq nichkantaq Partido Juntos por el Perú, Juntos por el Perú, yachasqanchik hina kay congreso pasaqmi leyta riki tukuyta ruwaspa burlakurunku hinaspa leyta riki paykunapaq hina rurakuykunku. Hinaptin wawqichakuna panchakuna justamente chaynapi kay kachkan riki leyes, leyes llama leyes riqsisqanchik kachkan riki leyes pro crimen sutiyuq, leyes pro crimen. Entonces chay leyes pro crimenta ruwakuykunku hinaspan riki hasta partido politicokunapas porque mama Keikopa partidonta riki sutinchachkarqaku, kay mama Keikopa partidonqa kay crimen organizado nispa riki denunciarqaku. Chaynapim kay congresopi leyta ruwakuykunku manañam partido politicokunaqa chayna sutinchasqaqa kanmanñachu nispa riki protegikururqaku wawqichakuna paychakuna congreso principalmente partidos políticos. Pero Juntos por el Perú kunan kaqlla richkan chayman. Kaypi kaqaya Juntos por el Perú nichkan partidos políticos kunaqa kanmanmi suspendido o disuelto por orden judicial. Aunque Renovación Popular riki criticachkan mana riki fujimoristakunaqa criticanchu, aunque Renovación Popular es parte del fujimorismo, wawqillaykuna pallaykuna, todos son popular, pues popular sutillatam apanku. Por ejemplo, Renovación Popular, Fuerza Popular, Libertad Popular, que algo sospechoso, imaynam riki huk warma chulla taytapa riki churillan wawqichantinkuna ima apellidota apan, taytanpa apellidontam apanqa, todos wawqillaykuna popular, popular, todos son popular. Entonces kaypi diputado Ernesto Zunini, vocero Juntos por el Perú, payriki nichkan partido políticokunapas kachunya acusasqa imatama suspendisqaqa, poder judicial acusayta munaspaqa acusachun nispa wawqillaykuna pallaykuna niptin riki ley 32.454 chayta riki kaqlla modificanqaku. Kay senador Alejandro Muñante, Renovación Popular, paychaqa riki imaynama chaytaqa rurasunchik, partido políticokuna hatikachayqa riki justo es parte de la dictadura nispakuna riki wawqillaykuna pallaykuna, pero pima dictadurataqa rurarqa paykunami kay congreso justamente kay Alejandro Muñante mi parte karqa kay lluqsiq congreso wawqillaykuna pallaykuna. Así que kachkan musuq debate wawqillaykuna pallaykuna, pero kaykuna propuestallaraq, propuestallaraq kakuchkan. Chay ley pro crimenkunatapas tikrasunchik kanku riki, chaykunapas propuestallaraq kachkan. Haykapiya chayta tratayta qallaykunqaku, votaspanku aprobanqaku. Chaypi chik qawasunchik wawqillaykuna. Son buenas propuestas nisunchik ya, allin propuestakuna, pero qawasunchikraqya riki aprobanqakuchu manachu chayta. Aprobarunqaku allinchiki kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna kay kay congreso kunanqa allin qarikunam yaykurusqa nispa nisunchik. Chay pasaq congreso hinachu malta portakurunqaku hinaptinqa riki kay congreso mana allin congreso nichkasuntaqchik. Kunanqa tumpaniqchatachusmi qawachikuchkanku allinniqta kay congreso wawqillak chaynata qallachaykuchkan, excepto Renovación Popular y chayñataq riki kay Fuerza Popular paykunallam tumpata qiwikachachkan chay iskay partidollaña mayor parte kachkanku riki Renovación Popular, Juntos por el Perú, chaynallataq riki chay obras chay partidokuna riki kachkan congresopi, chay intichapas, inticha no sé imaynatay portakurunqa kunan kay congresopi. Entonces kunan kay propuestakuna qallaykunña, ya qayninpakuna ñawincharqanchikña, achin allin propuestakuna kachkan, pero aprobachunkuya chayta suyasunchik. Chayñataq riki kay Rosángela Barbarán pay riki kay pasaq congreso más que nada wawqillaykuna pallaykuna leyta ruwakuykurqaku hinaspa mana necesarioñachu renunciayqa hina candidato Castellanmi riki chay cargonchikpipas kakusunchik nispa y justamente kunan chayna pasakuchkan. Porque leyman hina nirqa riki renuncianaykim postulanaykipaqqa nispa. Pero kunanqa mana, hayka alcaldekunata hinalla riki postulachkanku, por ejemplo, caso de alcalde de Lima, actual alcalde encargado Renzo Reggiardo. Pay richkan como titular, y kay nañataq riki brazon, tayta Aliagañataq brazon richkan. Pero hina trabajastillan paykuna campaña rurakusqan mana renuncia kanchu wawqillaykuna pallaykuna. Y hay achka listata ruraykusunchik, achka kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, más de 600, 700 chayna listapi kachkan nichkankumiki. Porque más de 1300 chayna municipiokunachu kakun, exactamente chaychataqa mana yuyaykunchikchu, pero chayna kachkan municipionchikkuna wawqillaykuna pallaykuna. Mayor parte municipiokunapi reelección mayaykuchkanku, reelección camuflada nispachu nichkanku. ¿Ya? Sí, kay Rosa Ángela Barbarán riki congresista kaspallan campañata ruwakurqa a través de su plataforma digital. Congreso chay plataformantakama. Kunanpas igual, kunanpas igual, consejerokunata sutinchachkanku, principalmente al Teófilo Cuba Condori, paysi riki carrochanwan purichkan bandera, chay Libertad Popularpa banderanta churakuykuspa, y eso está muy mal. Aunque es un amigo, casi yo los considero a todos los amigos, pero igual chaykuna mana allinchu kaypiqa, mana riki pipas maypas hasta wawa churikipas malta portakunqa, igual acusasunchu wawqillaykuna pallaykuna, manam kaypiqa pakanakuy kanchu, manam kaypiqa pakanakuy kanchu. Kaypiqa delito es delito, y sanción es sanción, wawqichakuna panchakuna. Entonces chaysi riki kay mama Rosa Ángela Barbaranta investigachkanku imapaqtaq chay kikinpa plataformallanta utilizarqa congresista kasqanta, chay congresista kasqan plataformataya chayta imapaqtaq utilizarqa campañanpaq, chaymanta riki investigachkanku. Chaylla único delito, mana riki, por ejemplo, municipiokuna chay paginankupi mayqin partido apoyasqankutapas mana publicanankuchu. Nitaq kikinkupa paginankupi, sino sapaq página especial kanan riki chay campaña rurananku. Y chaynapiqa riki mana chay página oficialninta hachachanchu. Bueno, kaykama riki wawqillaykuna pallaykuna karqa rimariyninchik kunan tutapaq. Samakunañaya kachun wawqichakuna panichakuna. Riki ña ñaka ñakayta tukupaykuchkanchik kay programallanchikta, único llakiyllami muyuramuwanchik, nichkarqanchik haykapitaq haykapitaq kay pachakuyu pasarunqa kay Perú llaqtanchikta, porque ña Venezuela pasarunña, chaynallataq riki Colombia, Perúllañam faltachkan Ecuadorpiwan nispa nichkarqaku. Ya Perutapas pasarunña, puro 7.2, Chiletapas pasarunña. Entonces kunan faltachkan Ecuadorllaña, wawqillaykuna, Centroamericatapas pasarunña, wak norte Estados Unidos lawtapas California chaytapas pasarunña. Entonces yaqa lliwtañachusmi kay Cinturón del Fuego del Pacífico nisqan lawta pasarun pachakuyuqa o pasachkan nisunchik. Huk iskay llaqtallaña iskapachkan, Panamá chusmi faltachkan y Ecuador faltachkan. Mexicotapas pasarunñam, Mexicotapas aynipa ña kuyukacharichinña más de 6 grados. Kunan manam nisyu pachakuyukuna kachkanchu, 7, 6, 7 hasta 7.2 hasta 7.4 chaynakamallam pasachkan. Manam 8 kama chayachkanchu, 9 kama chayachkanchu, aunque waka Filipinas chaypiqa chay kamachus chayarun, pero lamar qucha ukupi. Lamar qucha ukupi chayqa pasarukun, mana hina kikin allpapichu, chay Isla Flores nisqanta manachu pasarusqa, chaypipas wañuy sachakuy kakurun, chayña lamar quchapa lapukuyninpi nichkarqaku. Entonces chay manchakuy, más bien manchakuy kachkarqa Lima llaqtapaq. Lima llaqtata haykapiraq, haykapiraq, haykapiraq nispa Limamantam riki unayña rimayqa kachkan. Lima cualquier rato, Lima cualquier rato, Perú cualquier rato, Perú, pero kaqaya kay sur lawta pasaron. Taytanchik munakuyninman antes Perúta riki kuyaykuwachkanchik, mana nisyu sasachakuyqa kanchu. Mana nisyu sasachakuyqa kanchu, solamente manchari, huk iskay accidente, chaynalla riki, huk iskay wasikunalla laqrakacharin, algo menor, wawqillaykuna pallaykuna, chay magnitud nisqanwanqa, magnitud ninkumiki. Chay nisyu pasasqanwanqa ñuqamantaqa riki, más bien kusisqa kachkani wawqikuna panikuna, mana nisyu gravechu. Porque 7.2 chaqay qawachkanchik. Venezuelapi mastaron, Colombiapi mastaron y kay Perupiñataq mana mastanchu, huk iskayllata mancharichin, taspikacharin, wichikacharichin chayna wawqillaykuna pallaykuna. Único kusiyta nichkanku karu karu ukupi más 105, 108 kilómetros karu karu ukupim chaymi riki altoman nadallaña lluqsiramun, hinaspan mana nisyutachu afectan nispa chaywan especialistakuna riki tumpata consuelawachkanchik. Bueno, ripukullani wawqillaykuna pallaykuna pasakullani. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy.